Er şeer öz mimariy ansamblinen maqtana bile. Onıñ müim şeklini kult qurulışları teşkil ete. Qırım hanlığı şeerlerinde şu inşaatlarnı camiler temsil etken ve halqımız içün bu künge qadar dinimizniñ tarqatılması, kütmesinde büyük rol oynay. Din biz, bizim halqımız içün bu birleştirgen bir yoldır. Yani bizim halqımız tarihten, tarihten baqsaq, elbette, halqımız dinge bek sıq, sıq yapışqan edi, demek, sıq onı, demek, küte edi, mülkün aytmağa. Elbette, sovet devirinde biraz qıyınçılıqlar edi, amma bugünki künde, elhamdülilâ, yani bir iç bir sıqıntı, bir qıyınçılıq yoqtır. Bütün din taraftan olğan merasimlerni keçirmege mülkün, cami qapıları açıq, elbette, namazlarnı mülkün keçirmege, yani istegen insan camige kele bilir, din aqqında malümat tapa bilir. Bugünki künde em kitaplar bar, em bizim diniy idaremizniñ gazetaları, yani meşuriyetleri bar. Bugün Miras programması Orta Cami maallesi etrafında kezine ve onıñ esas ibadethanesi aqqında ikâye etecek. Qırım hanlığı. Devletniñ esas dini, İslâm. Bütün yerlerde aziz yerler qurula. 1783 senesi camilerniñ sayısı eki biñge yaqınlaştı. Er şeer mesken maallelerge bölüngen. Cami de onıñ merkezi olğan. Medrese, kervansaray, amamlar yanındaki camiler mascid kibi belgilengen. Aynı cuma künü qılınğan namazlar içün qurulğan büyük Allah evlerine Cuma cami degenler. Cami, şeer maallesiniñ cemiyetlerini birleştirgen. İbadethaneniñ içinde ceza çekkenler, alimler toplaşqan. Quran oquğanlar. Onıñ başı molla olğan ve İslâm basamağında eñ yüksek yerni tutqan. Belli türk seyaatçısı Evliya Çelebi bildirgenine köre, Bağçasaraynıñ baş mollası añaneviy han divanınıñ terkibine kirgen. On sekizinci asırnıñ soñunda Bağçasarayda 36 cami bar edi. Olardan doquzı Cuma cami kibi belgilengen. Misal olaraq, Zıncırlı medrese, Salaçıq Asma quyu, Büyük Han cami, Sırlı çeşme, Yeni cami, Arslan ağa, Abid efendi, Aziz ve Orta cami. Orta cami aynı şu adındaki maallede yerleşken ve bir qaç asır devamında eñ baş şeer camilerinden birisi olaraq belgilene edi. Bazı malümatlarğa köre, cami on beşinci asırnıñ soñunda qurulğan kibi berile. Başqa malümat boyunca, Hansaray on altıncı asırnıñ başında tiklenildi. Soñ onıñ etrafında Bağçasaray şeeri quruldı. Demek, Orta Cami on altıncı asırnıñ ekinci çereginde, on yedinci asırnıñ başında tayin etildi. Orta Cami aqqında birinci malümatlar 1674 senelerden, yani on yedinci asırğa kele, doğru kele. O vaqıtta, yani Qırım hanlığı dep, yani Büyük Cuma camisi dep sayıla edi. Eki han, Mengli ve Selâmet, yani hanlar, olar bu camini qurıp bitireler. Soñra, biraz vaqıt keçken soñra, elbette, 1861 yıllarda bu cami bugünki, yani körünişi olğanı, mimariy körünişi cami kibi, demek, bitirile. Orta Cami maallesi eñ canlı ve çoq adamlı maalle dep sayılğan, em de şeerniñ ticariy ve esnaf qısmı olğan. Şeerniñ aynı şu qısmında bir qaç bazar bar edi ve Orta Camiden Hansarayğa qadar uzanğan. Bu yerde saraçlar sıraları turğan. Orta Caminiñ yanında soğan bazarı, aşlıq bazarı, tuz bazarı olğan ve yolcu bazirgânlar içün toqtalğan azbar da yerleşken. Cami ve maalle aqqında malümat Qadıasker defterlerinde, yani Qırım Hanlığı devrine ait olğan uquq vesiqalarında rastkele. Olarğa köre, bu yerlerde on eki ticaret tükânı ve furunhaneler olğan. Allah eviniñ yanında Yuqarı Çarşı, çeşme ve qavehane yerleşkenleri aqqında malümat da rastkele. İbadethane yanında Seit Memet Eren azizi de bar edi. 1927 senesi Qırım zelzelesi neticesinde cami binası zarar kördi. Yerli sakinler tamir işlerini yapıp olamağan. Bunı şeer memuriyeti sebep etip, inşaatnı medeniy-maarif işleriniñ qullanması içün keçirdi. 1929 yıllarda, elbette, cami bu yapıla ve kinoteatr kibi qullanıla ve musulmanlar içün bu cami qapısıları, demek, yapıq ola. Aradan bir qaç vaqıt keçip, elbette, 2001 yıllarda on altıncı iyül kününde, yani Bağçasaray şurasını yigirminci sessiyasında bu cami Cuma Mustafa Cami din cemiyetine qaytarılıp berile. Bizim Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde de çoq keçe. Er bir abdest alğanda özümizniñ vucudımıznıñ organlarını yuvğanımızda, Allah Teala bizim günahlarımıznı avf ete. Misal içün, qollarımıznı yuvğanda, qollarımıznen sadır etken günahlarımıznı avf ete ve başqa azalarımıznı yuvamız, o azalarımıznen sadır etken hayırsız şeylerni Allah Teala avf ete. Allah Teala merhametlidir, Allah Teala bağışlayıcıdır. Elhamdülillah, Allağa şükürler olsun. Bu ibadetni, yani namaz büyük bir ibadettir. İnsap, bütün insanlar isap-kitap künü Allah Tealânıñ uzurına barğanda, Allah Tealâ soraycaq, namaz qıldıñmı, yoqmı dep. 2012 senesi Umerovlar qorantası caminiñ tamir etilmesine para ayırmağa qarar çıqardılar. Böylece, ibadethaneniñ yañı ömürine bir basamaq yapıldı. 2013 senesi caminiñ tantanalı açılışı keçti. Bir asırğa yaqın ibadetler içün qapalı olğan Allahnıñ evinde kene de ezan eşitildi. İnşaatnıñ şekli sade, tüz köşeli, eki qat damınen qapatılğan. Bir köşesinde yüksek minaresi tiklenilgen. O, ayırı bina yanında qurulğan ve oña caminiñ azbarından kirile. Tavannıñ tübünde vitrajlı pencereler sırasını köre bilemiz. Şu sebepten kündüzleri cami içine kirgen yarıq pek parlaq ve çeşit renklerni bağışlay. Qıbla tarafını belgilegen mihrabnı taşnıñ üstündeki oymalı örnekler yaraştıra. Pencereden kelgen nurlar içki ilvanlarnı daa da güzel köstere. Bir qaç dülber avize ise odanı tılsımlıq müitine daldıra. Allağa şükürler olsun ki, bugünki künde camimiz açıq, qapıları, demek, beş vaqıt namaz keçirile, cuma namazları keçirile, çeşit türlü, demek, diniy merasimler, yani dersler, yani balaçıqlar, qız, qadınlar, aqaylar içün dersler keçirile. Medrese olaraq, demek, biz bazar künleri, demek, bir saat, eki saat balaçıqlar içün dersler keçirile. Bizim Ruslan imamımız bu camide çalışa. Balaçıqlar altı, yedi yaşlarından başlap, elbette, mında toplanalar ve derslerni alalar. Orta Cami, Qırım Hanlığı devriniñ eñ parlaq temsilcisidir. O, Qırım keçmişinde beş asırlığını mücessemley. Mezkür tarihiy abide bu künge qadar canlı ve müimdir. Yerli halq mında cuma ve beş vaqıt namazlarında toplana. Eminliknen aytmaq mümkün ki, bu ibadethane yarımadamızda bir-biriniñ artından kelgen tarihiy devirlerniñ bağ timsali ve qadimiy tarihımıznıñ şaatıdır.